Ajawui khamataiya paobing. Hill Areas Committee wui vang member makapang sangranbingli kapang kasang maramli Hill Areas Committee member bingna ngasan ngarumda makhamayā phongshok haira. Talui Junction to Peh wui shongfa sāmathā mathāimi haira. Naga People's Front Manipur State Unit Office minganingbingnala Assembly Speaker wui tuitak hi mangayimana kaji phongshokmi haira. Leikhayang ngathor, ajawui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei, ajawui pao maisa eina nganā ngarumsa. Hill Areas Committee wui vang member makapang sangranbing chi kapang kasang maramli Hill Areas Committee member bingna ngasan ngarumda makhamayā phongshok haira. Kapang kasang chi Constitution wui athishurda masāthura kaji hi committee china phongshokmi haira. HAC Chairman K Leishiyo-na thānda member bing ayā ngasan ngarumlaga tuitak tākahai athishurda Assembly Speaker na mikashok order chi khuishok phalungra kala Hill Areas Committee wui maramli machuk sangranla memorandum eina concerned authorities li misangra kaji hi tāhaira. Yaron ngalā shāmati 50 kadana Talui Junction to Peh wui shongfa sāmathā mathāimi haira. Hāngkahai kilometer 22 kakā shongfa chi phinam kala kashat khanang marna haida Ukhrul shong kashok gari mathāda maphao kapaiwui vang Phungcham, Paorei, Varangalai kala Peh Khaungwui yaron ngalābingna sāmathā khami kasāna da Peh Youth Organization wui President Tangsha Kapaina hānga. Shongfa tharkhami ot ngarutli kakatom sāda lan eina ngachonmi kahai MLA Khashim Vashum, ex-MLA former Deputy Speaker Presho MK Shimray kala retired IAS Ningam Chamroy athumli Phungcham Katamnao Mayar Ngalā Long President Yarmiso Hongchuina ningkashi phongshokmi haira. Khaung matiwui yaron ngalābing china ngathor pung 10 eina haophokda ngazin vāshungda ot sāvāya da hānga. Kala athumli ot sākhavai pam chili phungvā khami gariwui akhavābinglila Paorei Youth Organization wui President Waiski Khalengna ningkashi phongshokmi haira. Naga People's Front Manipur State Unit Office minganingbingnala Hill Areas Committee member kapang kasang maramli ayā ngasan ngarumda Assembly Speaker wui tuitak hi mangayimana kaji phongshok haira. Kapang kasang chi Constitution wui ain mashurla Unscheduled Area wui MLA bingli membership khami Speaker wui tuikup chili mamayāmana da NPF nala phongshokmi haira. Scheduled Area makhaning pamwui Minister MLA bingli Hill Areas Committee member sākhavai kapang kasang Assembly Speaker na mikashok tuikup chi makhuishok khami masāpaimara da Tangkhul Naga Wungnao Longna phongshok haira. Speaker wui tuikup chi makhuishokmi akha sorkarna kasā saikorali boycott sāphok haora da Tangkhul Naga Wungnao Longna tāhaira. Tampakvakwui minganingbingli Hill Areas Committee member sākhavai Manipur Assembly Speaker na kapang kasang chi Constitution li mikahai Hill Area bingwui mashunli matung makānda kasāmang maningla Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 Assembly Session li khuikāmi khavai panglāk eina poda khalei atamli hithāda kasā hiva kaphungnaobingli kakasirna da Tangkhul Naga Wungnao Longna phongshokmi haira. TNWL na kasāinakha mapammara kachiwui vang chilaga shokda khalei hi kaphungnaobingwui mashunli sāzada khaleina da Wungnao Long china hānga. Tampak MLA HAC li kapangsangda khalei hiva khamkhui phalungra kaja bill chi tampaknaobingwui vang maningmana kaphungnaobingwui vangna da. Hikathā politics hina kaphung eina tampakwui khamashit khamanoli sāzang ngasakra da phongshoka. Chief Minister N Biren Singh na Churachandpur Singhat li ayā bed 30 kāda khalei arishang eina Singhat Community Health Centre wui special ward akha tharkat kāmi haira. Hāngda khalei arishang eina special ward chi Go to Hills Mission 2.0 wui azingli semkhamina. Tharkat kakhami eina ngasoda Singhat Arishangwui vang ALS ambulance eina kazāt ngahākhavai akap akaila CM na yaomihaira. Thar kachigat ranye chili Th Biswajit Singh, S Rajen Singh, MLA Jinsonho Zou, Chief Secretary kala sorkarwui akhavābingnala vāzanghaira. Churachandpur District Hospital wui Trauma Care Center kala PSA oxygen plant akhala aya CM na tharkat kamihaira. PSA oxygen plant china thangkhali D-type cylinders 200 mishokshappa da per day hina Churachandpur eina ringanaiwui richumnaobingwui vang emergency healthcare service kaphā akha ngasāra da kahāng eina ngasoda kachikathā kaikhana ngakai khangarok khuirākhavai kasā chiliva reikasang kapangkhui thusa da CM Birenna awui Facebook post li kapishoka. Ojā mathāda mahaikhamiwui vang Jiribam eina Tamenglong District wui Kuki Student Organization kala Manipur Students Federation District Committee Jiribam na bandh ngahothaira. Jiribam Higher Secondary School eina Borobekra Higher Secondary School li ojā haimiran mahaikhamiwui maringkaphā kala makhamayā phongshokda National Highway 37 li tarik 7 ngayā eina haophokda indefinite bandh ngahothaira. Ojā tharuk mapeila leikasā chi kathum mang haimilaga katai kathum chi polala manganāsangmithura da longnaobing china phongshoka. Kala ojā maphāsangmirar akha school khani chiwui eina shokkhavai transfer order mihaida khalei chi katamnaobingwui vang phaningmida khuishokmihaolu kajiya ojā makhuithuimilu kaji hi sorkarli porā kahaina da hānga. Kha ojā makhalei theitheilaga school chiwui ojābingli transfer order milaga ojāva machihorāmithura. Hina katam kashili sākazak kahaka leiya da maringkaphā phongshokmihaira. Katamnao long china government school kala ZEO office la lonmida protest la sārā kahaina. Hāngshang hāngta sālala mahengsang khamiwui vang indefinite bandh sārāda khaleina kaji hi Kuki Student Organization kala Manipur Students Federation na phongshoka. India wui state bing ngachaili Himachal Pradesh na khare sāda richumnao saikorali COVID ari kapmihaira. Hāngda khalei hi state wui COVID ari kapran saikorana dose akhamangla kapkhui kahaili chaklaga kahāngna. Himachal Pradesh wui COVID vaccination program li ot sāmi kahai health workers kala beneficiaries bingli aya Prime Minister Narendra Modi na online eina khararchan kasāla samphanghaira. Governor, Chief Minister JP Nadda, Anurag Singh Thakur, MPs, MLAs, Panchayat kathānabingnala online ranye chili sharuk khuimihaira. Rākhara Thursday pemthang sākida khalei BRICS Summit li Prime Minister Narendra Modi na chair sāmikida leidalei. Ngalei phangā ngarumda kum kaji kakazip BRICS Summit chi ajakum online eina sāra kala Afghanistan wui maramli matailak eina ngasan ngarumlapaida leiya. Ministry of External Affairs wui pao athishurda kazip chili Russian President Vladimir Putin, Chinese President Xi Jinping, South African President Cyril Ramaphosa kala Brazil wui Jair Bolsonaro athumna sharuk khuikida leiya. Ithumna theipai kaja BRICS kaji hi Brazil, Russia, India, China, South Africa ngalei phangā hiwui haokaphok aming letter eina tuipā kasem kasāna. Prime Minister Modi BRICS Summit wui chair sāda thanki kaji hina kakhanena. 2016 kum Goa li kasā summit chilila Modi na chair sāmihaira. Ngaleiwui kathānabing china mimawui maramlila ngasankida leidalei. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi 16 samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui 16 chi zangda 1478 kashunghaira. Arishang eina COVID care center li ngahā kasā mi 17 li aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 140 leidalei. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li thisang kahai mi mashing 40 kāhaira da DSO report na chitheimiya. Ukhrul District li aya eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 98,147 kāhaira. Chiwui ngachaili 19,745na first dose kapkahaina kala 82,002na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 22wui alungli khalei mi mashing 11,632na kaphaira. Zingkum 25 eina 59wui lungli khalei mashing 4,909na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 3,633na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Achā honthang eina aya ngazina eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal West li mi 68 hina chungmeikapta samkaphang ngasāya. Kala Imphal East li 35, Ukhrul li 14, Kakching li 12, Bishnupur eina Noney li 10 hina kachungli zangdalei. Ayawui test result athishurda Manipur wui positivity rate 9.3% eina leidalei. Achonthang tarik 5 eina aya ngazin alungli state li COVID positive 185 samphanga. Ukhrul wui positivity rate 15.4% eina leidalei kala Kamjong wui positivity rate 20% leidalei. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Hill Areas Committee wui vang member makapang sangranbingli kapang kasang maramli Hill Areas Committee member bingna ngasan ngarumda makhamayā phongshok haira. Talui Junction to Pewui shongfa sāmathā mathaimi haira. Naga People's Front Manipur State Unit Office minganingbingnala Assembly Speaker wui tuitak hi mangayimana kaji phongshokmi haira.